Everyone, I greet una with time wey una dey watch my video. As una know, na Edo State Market Vlog. Kar a yi ma transfer. Let's find Aboki dey sell cow first. Aboki, zo mana. Abi. How you dey? Where your shop dey? See my shop. Okay, quickly. My people, I dey greet una with time wey una dey watch our video. We dey cattle market now. We wan follow dem talk about cow. Make dem give us price for cow. Wait, Aboki, make you tell us how much I take sell cow. How much this one for? One na wetin? This one na ram. Na big ram o, no be say na small ram. Small ram. How much this one now? This one I dey sell am 350 for one. 350 for this one. For that big one, ba. Talk black price now. People dey watch you, they wan buy. No, say I dey sell am 450. I sell for you 350. 350. Like this now. 250 dey. Okay, this one, if I give you one na 250, no give me. I no go sell this one 250. How much last? Huh? Last 350. My people, na Aduwawa we dey, Aduwawa cattle market na we dey. We come still give una update as we dey do am. Last year, we still come this market, come give una update as e dey be for price for cattle. Time so, give us how the price dey be. This one, you say na how much? This one na 250. 250. This one nko? This one 220. Okay, this one 220. Yes. Ah, na big man price o. We dey come, sha, we dey come. If we see one wey cheap pass am, we still let you know. So, my people, we still dey go, make we dey ask price about cattle. So, make we dey go. Aboki, where your goat? Where your goat? Where your goat? Where your goat? How much one? How much one? See Alhaji. That one bring 40. Alhaji. Eh. How much? 40. 40,000. 40,000. Why? Too dear now. This one. Look, look, look. Na 20 now. No, 20, pass 20. How much? How much? No, 40. How much last? Na him be last. This one nko? That one 45. Eh. Why the price dey dear? Why dey dear? Ah, no, no dear o. Huh? No dear, no dear. No dear? No dear o. Oh, last year, how much for this one? No, last year, 38. 38, but now e come dear, na say 45. 2,000 you come add now. 2,000? Eh. That be money. No, 2,000 na money. For this one, for this one. This one 20. 20. 20,000, yes. So if I come get 15,000, I no fit buy goat here? No, no, we go 2,000, na fowl we go buy. 15,000, 15, 15, 15. You go say, ah, na he goat, small he goat, small he goat. Kekere, yes. Na he Ah! Where your goat? Where your goat? Send there. This one. How about your goat? How much this one? This one, this one, this one. Go to there. This one. Where your store? Come now. Okay, they come. It's wetin? This one you go reach 90 or 100. Na you dey sell am? Na my brother, see my Wait, come answer me. Na you dey sell am? You sell am how much? This one be 50 now. 50? Yes, now. How much last? How much? You give me 45. So if I give you 30, I no fit carry this one? I no sell that. That one na before. Before? Yes, now. Before, last time, how much for this one? Before they were selling 35, they were selling 33 or 30. Why dey dear now? Why, what this one call? This one you go reach 30 o. How much be the price? Don't say go reach 30. How much be the price? Last, this one you go reach 30 o. 30? Yes, sir. What I come give 15 for this one? I no go sell. I no go sell now. 20 nko? I no go sell. Ah, people. Yeah, everything e dey go sell. Okay, wetin make am dey dear now? Wetin make am dey dear? Ah, na so e be o, na this time o. Country be? Yes, na. How country be? How country be? Country no be as e be like that. Na time o. Country state. Na time. Yes, sir. Uh-huh. Yeah, all this cow. Na we dey sell this one. How much this one? How much that one? This one na 90K. 90,000 last. No, 50 no dey work for here now. Each one trailer before we dey carry am for 250,000. Now na 1.2, 1.25, 1.3. Now we take dey carry trailer now. Why, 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 why? Because diesel, diesel, diesel. Everybody, no road. If na we load goat, yeah, from Kano to Benin now. That time now, one day journey, one day journey, we don reach Benin. Now we don reach 3 days, 4 days, 5 days. Suffer na full everywhere now. And market no gain, no everything dey increase, no money, country dey, oh, Allah do am o. No wahala, money go come. Money go come, money go. Money go come. Money go come. You hear am, eh? So, on record o. Na so go dey there. Where your shop now? Where your store? Where your goat? You don call. Mo talk to you now. Where your goat? How much your goat? This one. How much more you dey sell now? You see big, big one here. The big one now. How much that one? This one 35. Why you talk like that now? That one small. This one 115. No, see, no, see this, see this cow one. This one small. No, this one not. How much that? How much that? That one, like this cow one, 35. See big one, the other side, 45. Okay, if person give you 20, you know. No, I no fit sell am like that. Huh? Money no complete. No. Money wey take buy for not. E too cost. Motor, e too cost. Everything too cost. Why motor dey dear? Why motor dey dear? Motor e dey there well well because of that fuel. Fuel don cost. God. Where your car? Where your goat? Where dey go? E hear am, eh. My people, na cattle market we dey, like, we still dey talk to them for price matter. For our sister wey wan buy goat for this festive period for Iye, for Papa, na we know the update for price. Na Aduwawa we dey like that for cattle market. We still go visit cow. Na goat area we dey now. Where your cow? Where your goat? Me na cow go sell am. No be goat. This one no be cow, no be goat, na cow. Na cow. Eh, this one e don pass goat. E don pass ram. Na cow this one. Eh, remain small cow this one. Among there, there. This one na 100,000 go sell am. Na you go sell am. Ah. Na 100, 100. You know the less 1 naira. Why, why, why? No, you know, the thing don change. No be small, no be like before. Okay, last year, how much was this one? How much was this one last year? Last year, this one I go sell am. I go sell am this one 50, 60. You don see am now. Like, come 50, you don sell for me. Eh? I give 50 now. This one na 80 you go buy, you no dey sell am. 50 cash no sell. You no dey sell am. You no dey sell am like that. You don see am. Na big goat this one, no be small one. You don see am. For 50K get go no dey. No, 50 no dey here. No dey here at all. Na 100,000 all. Na 100, 100,000. 100,000. Na 100, 100,000. Okay, sir, where your, sir? How much? This one I give you 150. Ah. You dey laugh? This one big pass this one, ah. Why na? Na the meat you dey look. Okay, the meat. Yes. No be high. No be size. No. Na the meat you go look. Get meat well well. Ah, touch am now. You no see am? How you see am? No, okay, but na your business. Na you know how e dey be. Na my business. Okay, na true. Person go give 60 now, me do for you. I no go give am for Kano sef. Why you no go sell 60? Why? Wetin make am dey there? Wetin make am dey there? Wetin make am dey there? Na diesel. Diesel. And road no good. But last year, how much one last year? For last year, we sell this one 40. 40. 40. From 40, come be 150 now. Yes. Because of diesel. Road no good. 7 days. 7 days we dey road. 7 days? Yes. From Lokoja to Benin. Wahala. So we no do Christmas, abi? No, we go do am by grace of God. Everybody go do am as im power reach. So, person come say you wan give 70 now, make you put 100 or 10K join am, you go be 70, no, 60, no. No, I go give am for 80. You go for 80? Yes. Okay. Make we dey sorry for ourselves. Like people, make we dey watch. You don tell us the price, so make we dey go. You know, size by size o. Na Aduwawa cattle market now we dey, we still dey give them update for cattle matter, for price for goat and sheep and ram. Abeg, make una stay tuned, make una sit down, make we dey follow una talk. Where your goat? How much? Why small, small? Come now. Why small, small? Come now. How much? Come now. Nawa, wani irin farashi ne? Kudi sama. How much? This one, give me 45. Ah. Give me 45. 45? Uh-huh. Why you dey talk like that? Come be 10,000 naira goat. 10,000 for this one. How much was last year? Eh? How much? How much? How much is 35? 35? Yes. 35, 45. So, how much last? Last is 35. 35 last? Yes. Because you know say for Nigeria now everything don change. So everything don cost. As we dey for this time, so no, you no fit. That one na before now. Okay. Last year, how much for this goat? Last one, this one no pass 25. No pass 25? Yes. So I give you 29, you no collect? No, I no fit. Even 30, I no fit collect. Serious? Serious. Come on, move me this guy, move this guy. Na so you come there. On record like that. Who get this one? Who get this one? This one na somebody get. Come. Huh? This one na somebody. The person not there, not there. No dey here. Go here, go here. Wetin you wan buy? Yeah, this one, wetin that one say? Very small, small one, so. This one. I go fit say for you, 5. The two are big one. For what? Ah, ah. 35 for one. Yeah, now. This one was last year how much? Last price. Last year how much one? Last price, I will fit say for you 34. Yeah, 34. If I hold 20 now. You see? If I hold 20 now, you no sell for me. 21. 20. 20. You no see go 20,000 for inside market right now. Today, no 20,000. You no see. Even this one sef, you no see 20,000 sef. You no see 20,000. This one. You no see 20,000 sef. Why go dey there? Why, why dey there? Why dey there? The money we take dey buy for north, so e too dear. If we expensive inside, if the expensive wey you put on, why put now money motor? E don do go off now. Jesus Christ. Okay. 2,000, 1,500. Now we reach 3,000, 4,000 naira. I feel say people dey joke o. I say na joke, na joke o. No, not joke. We no do Christmas na. Make we dey go inside. Ah, we dey come, we dey come, we dey come. Okay, you dey there. This one. This one na wetin? This one. 40. This one. 45.50. 45.50. Na me, na female. You say what? Man, na woman. Na woman. Woman goat. Woman goat. But then I give one 35, no gain. If me want, money want me to buy, e pass 30,000 sef. You come put 4,000 for inside sef. Yeah, na. This one even 40 no sell. Even 40 no sell. Wetin make this thing? Na only fuel, na only diesel make am dey. Only diesel transport. Na only, no, no be say only. Everything wey dey, even the food wey you give the goat o, wallahi, even e too dey o. Oh, mo wash your brother. Now you dey shout the bell. Ah, this one, I hope it's cheap. Your own cheap. Your own is there. Na my own. Just that one, if you give me 80, na im be last. This one 80. 80,000. 80,000. How much was one last year? Na, oga, na last I tell you. Because na you, na im sell this one 80. If no be this one, you reach 100 or 90. Allah, because Last year, how much you sell one? Last year, how much you sell one last year? Last. Last year. Just me I tell you, if na, Last year, how much you sell? So for Arewa, that one, you reach 60. You come put money motor, 5,000. If you come, if you see 5,000, I collect am. All right, well, we will come back, we will come back, we will come back. We will go. We will come back. That one, you reach 20,000. This one? This one is small, so no reach, no really more chop. You know say, if you not, you reach 10,000, well, 20,000. Me I tell you, Allah. Go, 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 go. Say, if you not money more. On record, stable. We dey cattle market for Adua. Like, listen, my people, wherever you watch me for Europe, abeg make you subscribe. We still dey follow them dey talk. They give us updates for price matter for cattle. Understand me so? Abeg make you stay tuned. Understand me so? Who get goat? Yeah. Where your goat? Who get this one? This one. Oga, you want snap all the color? Hey, he wan help me o, he wan help me, he wan help me o. Yeah, no help you, pastor. I think say na ram you wan buy now. Eh, na ram, ram. How much this one? Which one? That one? That one, 220. 220, abi you dey joke? No be joke, na price I give you. Release am small. Oga, ah, you just dey snap me go, no carry me go. No, this one two wetin? This one, 220. 220, why you dey joke now? How much, like, how much was one last year? So how much you want for now? How much was one last year? Last year, this one no dey pass 200. No, not 200. No, say na everything. Yeah, if I give one 140 now, cash, you no give me. This one 140. Cash. This one last, last na 160. I will not fit tell you lie. But I give 140 cash, then no take. Why? Huh? Yeah, give me the 140. Okay, okay, say 140. For this one, what of that one? That one 150. Last. This one be pass, that one be pass one. This one be pass. That one be pass one. Yes, now. You look am. You snap am now. You go see am. See, na say you fit sell one 140 last. You sell one 140. Okay, my people dey watch. Yeah, wetin be that one wey dey follow my body? Na people wey dey watch us na cattle market town we dey now. We dey give na updates concerning cattle wey dey here. Abeg, make we still go visit where cow dey. But I hope the pass me, make teach me no go head me. This one. Me no go. You no go head me. Okay, I don carry goat. I don carry goat. Sir, you don buy am? No snap goat, snap goat. Snap everything. Na carry we dey. Edo Market Blog. Takwas. I'm gonna go cow. I got my guy. Hey, what up, sir? How you be now? Yeah, I do. Na people na cattle market town we dey so, make una dey stay tuned, una dey give una update as price dey be for goat. And we dey go cow section where you sell cow now, na there we dey go so. I believe una go stay tuned, una get the full gist for price of goat and cattle and cow. I mean, na cow we dey, na where you sell cow now we dey go so. Ni atama wẹ de riọ vbe ye, ba bie vbe dede na wa ye na nia. 50 rọ, 40 rọ, ẹwe, 80,000 rọ, 70 rọ. Ọgọ cheap sef. Mama, ebi na sef nọ. Ma wa gu ima tama government ni a, ni emwi hia nọ rhie otọ. Na sẹtin gha dọ, a sẹtin de emwi rhọkpa. Vbene a na vbe ne ukpo, ẹwe ne ma ghi khian na nia, ma khian vbe 30, ma khian 25, but a year na nia, wẹ a khian miẹn wẹ nia 30, 35, 40, 50. They know say, what's na even na? Mẹ, ẹ obẹ, governor nọ rre ukpo na nọ. Wa gu ima tama ne emwi hia rhie otọ, a sẹtin diesel, a sẹtin de emwi rhọkpa. Huh? Okay. Abeg, now our mama na dey sell goat for in case you wan still buy goat, una go reach out to her for una come meet this place, una follow am buy goat. Keep watching. Bado Kato Mark, Adua. Aduawa. Adua Kato, this thing, na dey sell cow. We dey with our guy here, make follow us talk about price of cow. Okay, Alhaji sir. See big cow. You just make see the cow very well. Samson. Okay. Look at the cow well o. This one na This one at least 800. 800. Yes. Last year, this one how much for last year? Last year, this one na 500. 500. Yeah. Why the price come high to 300? See how much we dey carry this trailer. You see this trailer? You see am? You see the trailer? 1.2. Now we carry am. For transport fare? I tell you. Jesus. From which country? From north na, Kano State. From Nigeria again, 1.2 for. Yes na. Ah, too much o. Wetin we do? Wetin we wan do to make am dey stop? How much? How many liter you go take? How many? How dem dey sell liter now? Per liter. You no go lose how many liter dem go. What of this one may be white? This one, the white. This one na the same price. The same price. May I show you the medium? O fit pass, abi no go knack? You no go fit pass am. Come on, dey go. See cow. We pass. Yes, sir. How much? This one, 500. Okay, 500. Yes. This one, how much last one, last year? Last year, this one, the pound pass 350 now. 350. Yes. How this thing dey call transport fare? Your high like that? Yes, sir. Transport. Okay, this one, uncle. This one, like, is it 300, 350, 300, 350, all these ones. Okay. But last time when we reach here, we dey see cow 1.2 million. Even now, dem dey now. This one, you never reach that amount now. Okay, very soon we reach am. Yes, that you never big reach. Okay. See that one, na one point something now. Okay, that one not. Yes, that. Okay. E big pass all of them now. Na true, na true, you are right. You are right. See this very one now. See, get long also. See where you get watch for body. That how much? That one na woman wey you dey look so. This one get what also? That one na 1.1. 1.1. Yes. Okay, so I don dey reduce. Maybe person wan come one buy. Say when we come, this one we call 800. So e give you 600. Don't say. 600? Ah, but you sef dey talk o. How dem go take this one 600? Even na you train am, how many years dem take train am? You go sell am 600. Na that one you go watch. Look. Okay, make you show us the rest now. Show us the rest. Which one? The medium or how? Medium one, any medium one, make see medium. See medium now. Okay. Most check big one. I said 300, 350. This medium. You see this cow now? 1.7. 1.7. 1.2. 1.2. 1.2 million. Yes. You see this one now? This one how much? This one at least 400. Okay, 400. This one 400. If she beg you for 350, you go give am? No, I will give am. You give am? Yes. Okay. See this one now. How much for that one? This one na 400 last. 400 last. You see this cow different the day. Last time we come, we see that man follow, that man follow us. That one. That man follow us. Follow us talk last time we come, last time. Yes. Okay, sir. Thank you for the time. Even though at all, you go see torture now. Okay, if you see me person, poor man come see corner, poor man will get 200,000, come, no see cow buy for. You no go dey, but if dem sell for you, you go let you chop. That be the thing. Okay, okay. Even at all, the same, you see am for eye. Okay. You no go let you lose now. Okay, okay. If you look at now, how much? If you take 200,000, go and so you go remain. You with your, my friends. Maybe you get one up your head, so you carry one with your two friends. They no go remain now. Okay, go finish. You go finish. Okay, you don tell us all the old price. You say, okay, the least now for cow now, when man fit buy now, 300. 300, you go see 300. Upon 300, no, that cow will big for you. No. Even though you see am, e no go good. Yeah. No be say you no go see, if you see am, but you no go too much like am. Okay. Understand? My people, Alhaji don tell us update about price for cow. Alhaji, I say thank you, sir, for the opportunity you give us to talk. So we dey come here every year. Last year we come here. Na one of this man, one man wear green, so na follow us talk. You see what I mean? So e dey busy. So this time now, as you come now, e dey busy. Now Alhaji follow me talk. You see what I mean? So thank you, sir. We appreciate it. You see what I mean? So keep watching and the update for cow at the B. Now we don get una. So that's why you follow cow now. No to go to that place, the same price, abi? All those cow. Na the same price. The way I tell you, na the same price. Okay, okay. Na so e just be. Okay, thank you, sir. Thank God. Okay. 550, 500, 550. Now, okay, all this range. All this one, all this range. The person can give 400, I no say one. No, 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 no. 400. At all. At all. No, no. Na meat you go look. All cow no be the same. Dem fit call cow or see cows, but the different dey there. Okay, they call one groundnut cow and all this thing. Yes, all this one na groundnut cow. Groundnut cow. All of them. You know the same bush cow. That's why now they train am well now. Even the water at top, na borehole water we dey give am. Okay, borehole water. I dey tell you. But don dey enter go road, dey shit for road, dey eat for road. No. Ah, they really train them well. They really train them well. Thank you, sir. Even the meat, even for mouth, the difference dey dey. Yes o. All right. Thank you, sir. Okay. Na so we take end the video for cattle market. You tell me so. Make you. We don go cold. We don go already. So na so we take end the video for today for cattle matter. We no go far. Don tell us price for cow. You tell me so. Say the least one you wan see for good cow wey you fit chop na 300,000. So if you say you go see 250 o, but you no fit eat am, no go strong for you. You talk the truth. So na that one you tell me. So hear the smell badly. So when I do market blog, I beg make you subscribe. You see am so, we come here last year. I believe say, for my own opinion, last year price high pass this year o. If I wan really talk the truth o, if you wan really that, if you wan compare, try go my last year video. Compare am with this year video. I no lie you. This year dey cheaper. And I know say maybe e be supposed to cheap more than this because of transport fare. See me can still be like this. But compared to wetin they show me last year, last year price high. Check my last video. You see am so, keep watching. This one na Edo State Market blog. I go put my last video again for the beginning when you compare am. Keep watching. Bye bye.